Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wi ministri fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wrokomakandra Bibis, Masra Albert Ramdin, meki Sranan sabi tak' presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en delegasia sa fisiti Guyana. A fisiti disi sa de bigin fu tu dei wroko, 17 fu augustus, te kon miti freida, 20 fu augustus de kondre. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sa taki dape nanga en partner, presidenti fu Guyana, Irfaan Ali. Ini a ten di didon now baka, dan Guyana nanga Sranan poti bun furu sani a tapu papira fu du nanga makandra fu tyari ala tu kondre kon na fesi. A fisiti disi fu wi presidenti nanga en delegasia sa de fu dipi den wrokomakandra disi go moro fara, naki spikri nanga ambra. Wi ministri fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wrokomakandra, Masra Albert Ramdin, e krei pina nanga Haiti. Gronseki na ini a kondre disi nanga wan warti fu 7 a tapu a schaal fu Richter, leki fa wi e marki en. Bun furu sma dede fu di a sani disi psa, èn bun furu sani ini a kondre broko kmopo, beschadigd sobun. Jair Tjonemfa, di ben reis baisigri na ini nen fu Sranan a tapu den Olympia prei, den Olympische Spelen sobun, doro Sranan. A poti Sranan na ini ai fu grontapu fu di a tron a di fo reis baisigriman na ini a grupa pe en ben rei a baisigri. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kari a masra disi kon na tapu en kabinet fu langa fristeri gi en ai fu ai. Leki fa un sabi, dan den grontapu prei disi, den Olympische Spelen, ben hori na ini Tokio, Japan, pe Jair Tjonemfa meki a Sranan fraga sori grontapu taki un de ala fasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.